c'est Sarah Jane, gérante de Tea Story qui se trouve à Beau-Bassin. Tea Story, c'est principalement un salon de thé ke nou servi bann bwason so e bann bwason fre, le thé principalement. Me nou ena osi enn kote boutik. E dan le kote boutik, se la ke nou vann bann dite dan bann sase, bann bwat de koleksion de te, me osi pa ke le te. Ena osi bann te erbal, bann tizann, tou sa. Donk, Tea Story, nou ena bann tab, bann siez deor, me osi a linteryer, ke bann dimoun kapav apresie, pran enn dite, manz enn ti gato. Me nou ena osi enn secret room ki a kote, ki inspire de Narnia. E dedan la, nou vann bann bwat de koleksion de te, nou ena bann plizier variete de te ki nou vande. Dan nou pe nou frwa, nou ena plizier variete de te. An se moman la, le matcha, li bien an vog, li bien alamod. E enn dan nou bann matcha ki bann dimoun bien kontan, se le Ocean Breeze Matcha, ki enn matcha inspire de Earth Day. E dedan, se enn bwason de matcha e osi de blue spirulina. Kom bwason so, nou ena le lychee jasmine, ki enn dan nou bann best seller. Le lychee jasmine, se enn te ver avek litchi. E sa, nou osi vann li an boutik. E answit, kom sandwich, nou propoz bann sandwich tel ke kom le chicken mayo sandwich. E nou ena osi smoked tuna and cream cheese sandwich. Nou ena bann gato kom le Thai milk tea cheesecake, ki fer avek le Thai milk tea. E nou ena osi bann gato avek bann infizion kom hibiscus. Nou sitie nou o HM Rawat Building, ki le mem batiman de CEB Beau-Bassin. E sa se trouv anfas di Omnibox e de Debonairs. E bon, nou ouver tou le zour exsepte le lindi. Donk, de mardi a vandredi, se de 10 heures à 6 heures. E de samdi, se de 10 heures à 7 heures le soir. E dimans, se 10 heures à 5 heures. Bon, pou tou zot informasion, zot kapav telefonn nou o 5772 59 18. Teni a remersie tou nou bann klian, bann klian ki avek nou depi from day one. E se gras a zot ki nou resi ariv la. E osi a tout lafami e tou lezami e tou le kolaborater. Pou seki pankor konn nou, zot kapav vinn zwenn nou a Beau-Bassin e gout nou seleksion de bwason ki nou ena e de patisri osi. E mo dir zot a tre biento.